Samoei Ruto nogohakikisha ng'a naende twamoire etamu yende. Bono ntagete ng'ake ng'ake kwerende eyemo eye iga ndangerie omowasiri ase eng'encho ye chinsa ngoteba ng'a harambee motebe tutam. Toigwanaine? Abang'ina tindaigwa biririango. Abasacha tindaigwa ebichuria. Ngoteba ng'a harambee! Ah, Ruto taraigwa esare. Maete oria nomosacha sana, momaeti? Nonya omosacha nyambati ogoteba nomosacha namorora iga, lakini omosacha bwa Okenya Nomosacha bw'ense engima iga akorokwa naki? William Samoei Ruto. Harambee! Harambee! Kwa hayo mengi na machache nikubalie niite waziri wetu wa elimu Mheshimiwa.